Финн-йӧгра войтырлӧн юӧръяс. Ямалса нималана гижысь, журналист Леонид Лапцуйлы тырис эськӧ 95 арӧс. Сійӧс ӧнӧдз на тӧдӧны, пыдди пуктӧны, сылысь гижӧдъяс лыддьӧны и талун став мир пасьтала. Колӧ пасйыны, мый Леонид Лапцуйлӧн олӧм да гижӧдъяс йылысь уна выльтор аддзӧны и миян кадӧ. Кутшӧм мортӧн вӧлі ямалса гижысь, кодӧс нимӧдіс аслас гижӧдъясын, тӧдмалам водзӧ мунысь репортажын. Когда мы открыли архив 72-го года, он был вместо редактора, Леонид Васильевич Лапцуй. Важ вижӧдӧм, подшивкаяс, листалігӧн журналистъяс и талун восьтӧны дзик выль, некор на тӧдлытӧмторъяс Леонид Лапцуйлӧн олӧм да творчествоысь. Есть у него книга «Надпись на камне». Эм сылӧн небӧг «Надпись на камне», и ми буретш тӧрыт аддзим ненеч кыв вылын со тайӧ гижӧдсӧ, таӧдз ми сӧмын роч кыв вылын лыддьывлім сійӧс. Кывбуръяс, поэмаяс да сьыланкывъяс гижысь дыр кад чӧж уджаліс и журналистӧн. Сылӧн гижӧдъяс лоины медся тӧдчанаӧн чужан кыв вылын петысь «Нарьяна нгерм» газетын. Леонид Лапцуй. Едай Сихеровна, «По новой дороге». Харпоть лӧёть, тедӧн ӧдйӧмтӧны сквозь вечную мерзлоту, сквозь снега. Ямалын нималана олысь аслас кывбуръясын нимӧдӧ помтӧм-дортӧм тундра, войвывса нывбабаясӧс, уджалысьясӧс, кӧр видзысьясӧс да чери кыйысьясӧс. «Нарьяна нгерм» газетлӧн архивъяс кокниа лыддьысьӧны и миян кадӧ. Неважӧн редакцияӧ пыравлісны Малыгин нима проливысь да Таймыр кӧдж вылысь гӧсьтъяс да аддзисны газетысь асланыс рӧдвуж йылысь гижӧдъяс. Один нашёл у нас своего отца, который был в своё время передовиком. Аддзис пасйӧд аслас бать йывсьыс, коді вӧлі Гыданскӧй тундраын чери кыйӧм кузя медводдзаяс лыдын. А чужис Леонид Лапцуй Ямалса тундраын, кӧр видзысь семьяын. Чужигас сылы сетісны Вӧсӧка ним. Школа-интернат бӧрын пырис велӧдчыны Салехардса медицинскӧй училищеӧ. Нималана гижысь Иван Истоминкӧд паныдасьлӧм бӧрын олӧмыс студентлӧн вежсис. Буретш уналы тӧдса гижысь аддзис Леонид Лапцуйлысь гижан енбиалун сям да корис уджавны «Красный север» газетӧ. Он ему предложил как раз поработать внештатным корреспондентом. Сійӧ сылы вӧзйис уджавны внештатнӧй корреспондентӧн, и Леонид Васильевич кык во уджаліс, а коймӧд курс вылын нин уджаліс официальнӧя. Сёрӧнджык Леонид Лапцуй лоис веськӧдлысьӧн «Нарьяна нгерм» газетын. Талун аслыспӧлӧс авторлӧн гижӧдъяс тӧдӧны мир пасьтала. А «Эдейка» небӧг челядьлы медбур небӧгъяс лыдын. Леонид Васильевич последние годы хотел себя посвятить именно... Леонид Васильевич бӧръя вояснас кӧсйис уджавны челядьлы кывбуръяс гижӧм вылын, но эз удит. Сійӧ шуліс, мый челядь — тайӧ кӧйдыс, бурджык налы гижны. Ӧд мый пуктан, сійӧ и быдмас. Талун Леонид Лапцуйлы тырис эськӧ 95 арӧс. Ненеч кывъя гижысь оліс сӧмын 53 арӧсӧдз. Ас йывсьыс сійӧ шуліс дженьдика. Мортлӧн олӧмыс быттьӧ кӧръяслӧн аргиж, кӧні быд додьлӧн аслас мог.